No mai ki wita ma ki raro I o maunga te a rapu eru mau Ngā ki e ki e tirohi a tūkoe ki ru Ngā I tomo ana manu ka te manu ka hoturo Wa ngā tahi o rakatau rā te motu a hiaro Wa kei rei rā kai pāre kei rei rā tāra manu ku ngā tani pātupu Nā roto tā maki makau rā tā mā ki here here ngā wakao te iwi e